vais prendre sûreté, les gars. N'oublie pas de prendre sûreté. Oui, là. Je pardonne. Ah! Médic! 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 Oh, il est derrière moi. Je me déplace, il me sort dessus. Attends, c'est quoi pour le musique là? Médic! Y'a pas un médic là? Oh, médic il sort dessus là. Ouais, il faut le toucher non? Il faut le toucher? Ah ok. C'est bon. On replie. On se replie. On a ça, c'est en face. Ça fait ça minutes. On est à découvert.
il faut pas les toucher. Quand c'est mort, en fait, faut pas que j'aille se toucher là, je suis le fait. Quand c'est mort, en fait, s'il y a quelqu'un qui est dedans au bout de 30 secondes, tu seras revenu. C'est pas obligé de venir toucher quelqu'un. Ça va à côté de toi, au bout de 30 secondes, tu reviens. C'est pas obligé de venir se toucher, tu vois. Non, c'est pas obligé. Ah oui, bien, c'est touché, ouais. Pour ça, on compte. On compte 4 joueurs, on y va. Tu m'entends? Vous allez nous parler là? Ouais, on a découvert par contre. C'est bien idiot. Ouvre la rouge. Il est venu avec nous, il est venu. Ça, on peut rien faire. C'est ça, c'est ça. Si c'est bon, tu peux revenir.